Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы озгъан кюнледе «Единая Россия» партияны программасын толтура, школлагъа автобусла берди. Полиомиелит джукъгъан ауруу сабийлени арасында джайылмасын деп, андан вакцинация этдириу бизни республикада тохтаусуз барады. Ана тилни сакълауда илму-гуманитар институтну къуллукъчулары басмадан чыгъаргъан джангы китапны презентациясы болду. Джёгетей Аягъында сабий суратлау школуну сабийлери 8 Март байрам бла аналарын алгъышлай, кеслери салгъан суратладан конкурс этдиле. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ къаласыны кенг залында келген тиширыуланы халкъла арасы 8 Март байрам бла Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид алгъышлады. Кёп джылланы саулукъ сакълауда, окъууда, билим бериуде ишлеген устазлагъа, уллу юйдегилери болгъан аналаны, транспортда ишлеген, закон-джорукъну сакълауда къуллукъларын бардыргъан бютеу да 26 тиширыугъа «Къарачай-Черкесияны махтаулу къуллукъчулары» деген атха тыйыншлы кёрюп, саугъала берди. Мындан ары джашауларында да, урунууда да уллу джетишимле, саулукъ-эсенлик теджеди. Аны бла къалмай, келген къонакълагъа республиканы джырлаучулары, тепсеучюлери уллу концерт кёргюздюле. «Единая Россия» партияны башламчылыгъы бла «Школланы автобусла бла баджарыу» деген чакъырыу энтда барады. Бизни республикада узакъ джерледе орун алгъан эллени школларына джангы автобусла берилди. Сабийлени окъууларына, билим алыуларына быллай болушлукъ этиуню уллу магъанасы барды. Не ючюн десенг, къышда, сууукъда, кюн аманлада сабийле школгъа къыйналып баргъанлары кимге да белгилиди. Аны себепли республиканы башчысы Темрезланы Рашид бу ишге уллу эс бёледи. Решение, в первую очередь, президента Российской Федерации. Эта программа даже в один момент должна была остановиться и по школьным автобусам, и по скорой помощи. «Единая Россия» тогда обратилась к президенту Российской Федерации. Он дал поручение такое правительству, поэтому, в первую очередь, особые слова благодарности нашему президенту Владимиру Владимировичу Путину и, конечно же, правительству, партии. То есть это всё было заявлено в предвыборной программе политической партии «Единая Россия». Президент поддержал эти предложения. Мы сегодня видим, что вообще система образования за счёт тех поручений, которые президент дал, и тех инициатив партии «Единая Россия», они значительно укрепляют и образовательную систему. Мы видим, что только за прошлый год мы 24 школы фактически построили. Там, понятно, что капитально отремонтировали, но это абсолютно новые школы, новые условия для детей. Ну а для сельской местности, когда подвоз детей осуществляется за счёт автобусов, это всё должно быть комфортабельно и, самое главное, безопасно. Вот. А 185 автобусов, это об этом и говорит. То же самое касается системы здравоохранения. Сегодня идёт капитальный ремонт и улучшается материально-техническая база первичного звена здравоохранения. И президент держит это на личном контроле. Мы в субъекте здесь, я сам на своём личном контроле всё это держу. Всё для улучшения качества жизни людей. Ну а то, что касается детишек, вот сейчас мы идём с мероприятия, которое объявлено президентом годом педагога и наставника, что тоже в первую очередь направлено на улучшение образования нашей страны, для того, чтобы наши дети получали качественное, современное образование, а педагог и наставник, вот, у детей были такие примеры и авторитеты. Бюгюнлюкде республиканы ичинде не газели, не да автобусу болмагъан школ болмаз деп кёлюбюзге келеди. Алай болса да, «Единая Россия» партияны кючю бла сабийлеге быллай таплыкъла къуралгъаны эм алгъа атала бла аналаны, школланы тамадалары бла устазланы ыразылыкъларын табадыла. Бек джаратып, къууанып турабыз джангы автобусха. Сабийле, болгъан сабийибиз да сыйынмай, школда сабийлерибиз, бунга дери да бергендиле бизге автобус, газельчигибиз барды, но сабийле сыйынмай элле, 11 местасы бар эди ичинде. А бу автобусну 22 местасы барды. И энди сабийлерибиз, узакъдан келген сабийлерибизге бек аламат болгъанды. Уллу Къарачайда джашайбыз да, Уллу Къарачайда уа тийре-тийре орналыпдыла. Сора кими анда, кими мында, бек узакъладан келген сабийлерибиз да бардыла. Ол себепден Бек аламат, бек игиди бизге, къууанырыкъдыла бу автобусха. Биз да къууаннганбыз. Джюрек ыразылыгъыбызны билдиребиз тамадабызгъа, Темрезлени Рашид Борисбиевичге. Бек аламат байрам этди бизге бу автобусну бериб. Сёзсюз да, элни бир къыйырындан бирине барыб, школгъа, дерслеге кечикмей джюрюгенлени, сохталаны билим алыуларына уллу себеблик береди. Артыкъ да бек Учкуланны, Хурзукну, Ташкёпюрню, дагъыда быллай башха элледе сабийле школгъа 3-4 километрге дери барыргъа керек боладыла. Энди уа бюгюнлюкде ала автобуслагъа миниб, къысха заманны ичине школгъа джетедиле. Тётсаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Республикада сабийле полиомиелит аурудан аурумазча прививкала этиу тохтаусуз барады. Къобан районну Николаевка элни больницасында врачла, медсестрала да бу ишге уллу эс бёледиле. Андан репортажгъа къарагъыз. Дуния джаратылгъанлы аман аурула джайылыб, эллени, шахарланы къой эсенг, уллу къралланы да адамларын тюбю бла къыргъанды. Полиомиелит ауруу да джангы тюлдю. Эминагъа ушагъанланы бириди. Аны себебли атала бла анала кеслерине да, артыкъ да бек сабийлерине сакъ болургъа кереклидиле. Къобан районунда Николаевка элни больницасында сабийлеге полиомиелит аурудан сакъланыр ючюн прививка этиу болду. Бери районну тёрт-беш эли къарайды. Бюгюн школладан сабийлени устазла, атала, анала да алыб келгендиле. Кесигиз билгенча, бу аурудан сакъланыр ючюн биз, уллула, гитче заманыбызда да билеклерибизге чечек деб салдыргъанбыз. Бизни аккаларыбыз, аманларыбыз да укол этдиргендиле. Аны себебли ангылагъан адамла сабийлерине вакцина этдиредиле. Биз Николаевка элни орта школну медсестрасы Хубийланы Фатима бла ушакъ этдик. Мен алай сагъыш этеме, кърал бу прививканы эте эсе, керекли болуб этдиреди. Аталагъа, аналагъа айтыр сёзюм барды. Къоркъмасынла, келсинле, этсинле. Биз барыбыз да этдириб тургъанбыз кесибизге. Бизни аналарыбыз, аталарыбыз бары да этдириб тургъандыла бу прививканы. Барына да этдирирге деб тилейме. Керти да къыйын тюлдю. Гитче сабийчиклени ауузларына дарманчыкъны агъызадыла. Уллуракълагъа уа уколчукъла этедиле. Ала къоркъмазча бандарланы этедиле медикле да. Бери Чапаевск элден джюрюб ишлейди педиатр врач, уллу окъуу болгъан Билимгъотланы Люаза. Бюгюнлюкде бир къауум анала, биз сабийге вакцинаны этдирлик тюлбюз, деб заявление джазадыла. Алай а ала артда сокъуранмасынла, дейди Билимгъотланы Люаза. Кёб адам этерге керекдиле барысы да. Кроме тех людей, сабийледен, которые, ну, ауруулары, къыйын ауруулары болгъан сабийледен сора. Алагъа защита берир ючюннге биз бу прививкаланы этебиз болгъан сабийге да. Этерге керек да, этилиб тургъан затды, хаманда бизге да, кесибизге да этилиб тургъан затды. То есть джангы зат тюлдю. Как кёб сагъыш этгенле адамла бусагъатда, кёб зат айтылады хар джерден. Бу джангы зат тюлдю. Биринчи признакла обычный ауруудан даже отличать этерча тюлдю. Потому что температура береди, кашель может быть, немеди, понос, рвота, аллай затла болургъа боллукъ. То есть отличиясы уллу джокъду. То есть ангыларча, ма бу точно олду деб ангыларча тюлдюле симптомлары. Аны ючюн, вот, аны ючюн опасный. А протекает бир да дженгил. Неме этиб, аны ючюн къоркъабыз сабийлеге. Потому что ол ауруудан ауруса гитче сабий, иммунитети болмагъан сабий, считай, ол уже инвалидность боллугъу боллукъ. То есть къолланы джууаргъа керекди сабийлеге, соблюдать личную гигиену обязательно. И ма гитче сабийле всё равно неме этелле да, садикде башда, школда бирге, там, столовыйда бирге, ма аланы бирге джууб къалады. Вот, дженгил джугъады айтыргъа. Болгъанлары кеслерини затчыкълары болургъа, то есть полотенце, там, какие-то принадлежности, кесиникиле болургъа керекди хар сабийни. Биз кесибиз кёребиз, коридорда адамла кёбдюле. Сабийле да, ала барысы да кеслерини разылыкълары бла келгендиле. Аланы арасында кесини туудукъчугъун алыб келгенди пристаньдан Овсинова Роза. Прививка этдирирге келгенме сабийге, хаманда да этдириученме. Барысы да этдирелле, Аллах игилик берсин джанларына. Рашид деб бир врачыбыз барды, Аллах игилик берсин. Ёлгеннге джан салмайды ансы, хар затны бек аламат тындырады. Къурман болайым джанына, кёб джашасын. Адамланы разы этгенча, Аллах да болсун разы. Къарт аммала, анала кёчгюнчюлюкде миллетибиз къыйынлыкъланы кёрген заманда кеслери сынагъандыла муну да. Джукъгъан аман ауруу сабийлени къой эсенг, уллуланы да чалкъы бла чалгъанча дунияны башындан къысха заманны ичинде дженгил джутханды. Ол себебден Аллах сакъласын барыбызны да, дейди Николаевка элни амбулаториясыны баш врачы Хубийланы Рашид. Аллах айтса, бу прививка, вакцинация этебиз да, бу вакцинациябызны бардырабыз. Бусагъатда ауругъаныбыз кёп. Бу коронавирус болгъан эди да, бусагъатда энди ол аз болгъанды. Больницабызда ма бу экинчи этажда стационарды. Круглосуточный бла дневной стационар. Тюбюнде ол амбулаториябызды. Бизде педиатр да барды, сабийлеге къарагъан врач, терапевт да барды. Ма сиз айтханча, къарт адамла, къайдам, бери келалмагъанла, къыйын ауругъанлагъа участковый терапевт джюрюп къарайды. Ол немеге да, ол чотха да неме этебиз. Педиатрыбыз да бар, терапевтибиз да бар, гинекологубуз да бар. Врач-терапевт Хубийланы Рашид былайда ишлегенли, кёп ауругъан адам келип, бери сау болуп кетедиле. Не ючюн десенг, Рашид кесини ишине толу берилген адам, саулукъларына да керти джюреги бла къайгъыргъан адамланы бириди. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Черкесск шахарда филармонияны мекямында къарачай, ногъай эмда черкес тилде басмадан чыкъгъан джангы китапланы презентациясы ётдю. Аны юсюнден Джанкёзланы Медина хапар айтады. Юч миллетни сабийлерине аталгъан китапны бютеу тираж саны 3600 болады. Къарачай тилде чыкъгъан китапны аты «Ана тилде акъыл сёз». Республиканы миллет ишле бла басма министерствосуну болушлугъу бла илму-гуманитар институтну тамада илму къуллукъчулары, филология илмуланы кандидаты Семенланы Аминат бла филология илмуланы кандидаты, фольклор бёлюмюню тамада къуллукъчусу Джанкёзланы Марина джазгъандыла. Аны ичинде ал суратлары бла харифле, ызы бла санаулары, назмулары, тил бургъанлары гитче сабийлеге аталгъанды. Ала окъуй-джаза келгенлери бла билимлерини ёсгени сайын назмула уллудан уллу бола барадыла, хапарла таурухла окъурча, суратлагъа къарарча мадарла къуралгъандыла. Бу китапны магъанасы бюгюн кюнде ёлчемсизди. Бюгюн кюнде сабийлеге бу китап биринчи ма бу халда, джарыкъ халда, ата-ана да сюйюп окъурча, ариу джарашдырылгъан биринчи кере чыгъа турады. Аны алып, хар юйдеги аны бла хайырланса, бир сабийни эсинде бир джарыкъ зат къалып, бир къарачай тилде бир сёзню эсинде къойса да, бек уллу магъанасы бар. Джангыз бир сёзню да ана тилинде айтмакълыкъ. Анда айтылгъан назмула, ичине кирген алимлерибизни, джазыучуларыбызны, назмучуларыбызны затларын бир тизгинин билип айталырча болсала, андан уллу насып боллукъ тюлдю бизни миллетибизге. Хайырлансала, излеп, бек сюе эдим, хайырлансала. Миллетибизни тин байлыгъын сакълап, джаш келген тёлюлеге мындан ары да окъурча, билирча сёзлюкле этгенбиз. Ана тилде, сёз ючюн, ёмюрледен келген нарт сёзле, эл берген джомакъла салгъанбыз. Миллет кийимни юсюнден айтханбыз. Сабийни эсинде къалыр, миллетимди деп, ол сезимни гитчелигинден юренсе, сау джашауу аны бла кетип къаллыкъды. Ол нюзюр бла этгенбиз бу китапны. Китапны магъанасын да ангылап, китапха да багъа берлик ол миллет кесиди. Хар юйдеги да китап тапхагъа джарашыр деп, биз ол нюзюр бла этгенбиз да, Аллах айтса, этген муратыбызгъа джетербиз. Бу китапны чыгъарыргъа кесини уллу юлюшюн къошхан Къарачай-Черкес китап басманы тамадасы Боюнсузланы Розады. Юч тюрлю тилде чыкъгъанды китап. Къарачай тилде, ногъай тилде, черкес тилде. Сабийлеге этилгенди, аналарына, аталарына этилгенди. Сабий окъуп ангыламагъанны уллула окъутуп ангылатырча, магъаналы этилгеннге санайбыз китапланы. Биринчи этилгенди бу китапла, Министерство по делам национальностей этгенди да, бек разы болуп болушханбыз этген заманда да. Китапланы излерик болурла миллетле деп ийнанабыз, ышанабыз. Сабийле тилни бирге юйренирге керек болгъанларын аны муну бла чертебиз. Филармониягъа джыйылгъан миллет бары да быллай окъуу китап басмадан чыкъгъанына къууаннгандыла. Аны хар бир юйдеги да кесине алып, сабийлерин окъутургъа излейдиле. Бери келген миллетни келечилерини аллында республиканы правительствосуну, министерстволарыны къуллукъчулары, джазыучула, устазла да сёлешдиле. Аз миллетни тиллери унутулуп къалыргъа боллугъун черте, сабийлени, ёсюп келген джаш тёлюню кеслерини тиллерин унутмазча, талай тюрлю мадарланы этгенлей турургъа кереклисин айтдыла. Джёнкёзлени Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Джёгетей аягъында гитчеликден сурат салыугъа фахмулары болгъан сабийлени атала-анала бла суратлау школгъа джарашдыргъандыла. Анда ол школда уллу джетишимлеге джетедиле. Джёгетей аягъында Чотчауван Ахмат да болгъанды. Халкъыбызны белгили суратчысы Атайланы Ибрахимни джашы Борис башчылыкъ этген школда кёп сабий окъуп, культураны, искусствону ал башланнган атламларына юренип чыгъадыла. Аны бла къалмай, ала окъугъан кёзюулеринде кёп тюрлю конкурслагъа да къошулуп, алчы орунлагъа ие болуп къайтадыла. Биз баргъан кюн а аналаны байрамлары 8-чи мартха хазырлана эдиле. Джыйылгъан сохталаны аллында устазлары Ёзденлени Альбина Алихановна окъуучула бла 8-чи март байрамны юсю бла ушакъ эте, ала кеслерини аналарын къалай сюйгенлерин гоккачыкъны юсюне джазып окъургъа кереклисин айтды. Сабийле бирем-бирем чыгъып, аналарына къаллай ариу сёзлени джазгъанларын айтадыла. Моя мама добрая, красивая, милая, любимая, жизнерадостная, сильная. А я поздравляю её с 8 марта и желаю ей, чтобы она много улыбалась и чтобы она поменьше грустила. Бюгюн ма былайда выставканы этдик. 8-чи мартда тиширыулагъа аталгъан праздникге выставка, сабийлени рисунокларын кёргюздюк. Сабийле кеслери къоллары бла ма былай аналарына открыткачыкъла этип, ичлерине аналарын къалай сюйгенлерин, къаллай аналары болгъанларын джазып, бизни бек къууандырдыла. Бек ариу сёлешдиле. Алай бла сабийлени джашаугъа биринчи атламларын этгенлерин, къалай этгенлерин билинип къалады бизге. Кёплени кёллерине алай да келе болур, сурат салгъанны неси бар деп. Ары-бери бояуланы тартдынг да, сурат болду да къалды деп. Огъай, алай айтханла джангыладыла. Джерни, сууну, адамланы суратларын салгъандан сора да табигъатны ариулугъун кёрюрге, аны сезерге, ол ариулукъну суратха тюшюрюрге билирге керекди. Гитчеликден аны юретеди устаз суратчы Батчаланы Лидия бла сёлешдик. Къуру сурат салыргъа юретмейбиз сабийлени, башха предметле да барды. Преподавательле гитчеликден сабийлени игиликге юретедиле, ишлерге юретедиле, деменгили адамла болургъа юретедиле. Сабийле бла гитчеликден хаман кюрешип турадыла. Декоративно-прикладное искусство деп барды. Анда не тюрлю къол иш этерге да юретелле, тиширыугъа керекли зат. Табигъатны ариулугъун кёргюзтюрча, тёгерегибизде болгъан затланы ариулугъун кёргюзтюрча, биз сабийлени тюрлю-тюрлю бояула бла кюреширге юретебиз. Фахмулу сабийлерибиз бир танда кёпдю. Аланы кёрюп, билип, ма бу сабий эталлыкъды деп, преподавательле алай кюрешедиле, хар бири бла кюрешебиз. Выставкалагъа, уллу выставкалагъа, Москвагъа, затха, ма кёп болмайын, Москвада Госдумагъа выставкагъа ашыргъанбыз сабийлерибизни ишлерин. Сабийле бир танда кёпдюле, келип юренирге излегенле кёпдюле. Къуру сурат салгъан бла къалмай, халкъыбызны белгили суратчысы, кёп джерледе кесини суратлары бла халкъла арасы кёргюзтюуледе алчы орунланы алып келген, миллетибизни да, школну да коллективине махтау, сый келтирип тургъан Къарачай-Черкесияны махтаулу суратчысы, Россия Федерацияны Суратчыларыны союзуну члени Алийланы Аминат Хисаевна сабийлени гитчеликден скульптурагъа юретеди. Къайсы бир кёргюзтюуледе да Аминатны сохталары, чыгъармалары сыйлы орунланы алады. Бюгюн да классда олтуруп, сабийле кеслерини этген затларын бояула бла кёргюзтелле. Рамазан, не ишлейсе былайда? Къойчуну бояй турама. Выставкагъа хазырлай турама. А былайда сабийчикле не ишлейдиле, ма былада? Была да боягъан этелле. Выставкагъа хазырлай турабыз. Аминат, сен ма бу сохталаны быллай затлагъа къалай юретесе? Къалай этелле была? Неден этелле аланы? Бизни сабийле саз топуракъдан ишлерин этелле. Сабийле бек сюелле топуракъдан ишлерге. Кёп джерде участвовать этгенбиз: международный, региональный выставкалада, всероссийский выставкалада, республиканский выставкаланы хар джыл сайын да ётебиз. Биринчи местода алып келгенлери болады. Китайдан башлап, бизни сабийле кёп джерде выставкалада кеслерин кёргюзтгенле ишлерин. Бизни школубузну бошагъандан сора сабийле училищалагъа баралла, институтлагъа баралла, архитектурный институтлагъа баралла, мода и дизайн деп да баралла. Кёп сабийле, мени учениклерим, уже сохталарым келип, мени биргеме ишлегенле бардыла. Мен кесим да бу школда окъугъанма. Мен да институтну бошагъандан сора келип, ма биргеме кесими устазларым бла бирге ишлейме. Мен окъутхан балала да келип, уже мени биргеме ишлейдиле. Россия Федерацияны суратчыларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны махтаулу устасы, Суратчыланы Россия академиясыны медалы бла саугъаланнганды школну директору Атайланы Борис. Бюгюн бюгече да атлары сый бла айтылгъан суратлау школну даражасы мийикдеди. Бу школда къуру суратчыладан сора да музыкагъа да юретедиле. Чотчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Ётген айыкъда республиканы хар районунда да джарыкъ бёлюмле ётген джылда этилген ишни тамалын чыгъаргъан къууанчла бардыргъандыла. Джёгетей районда ол иш бек ариу халда ётдю, анда Джанкёзланы Медина да болгъанды. Сахна джарыкъ джасалгъанды. Тюрлю-тюрлю ариу бояулу кийимледе районну джарыкълыкъ бёлюмюню эмда элледен, Джёгетей шахардан келген творчество коллективлери къууанчха андан да уллу къууат берип турдула. Быйыл ётген джылны тамалын чыгъаргъан мероприятияны аты «Матушка Россия» эди. Сахнагъа чыкъгъан артистле искусствону тилинде къралыбыз бла ёхтемленнгенлерин, аны сюйгенлерин кеслерини джырларында, тепсеулеринде кёргюзтдюле. Бюгюн биз къарагъан концерт, керти да аламат концерт. Бизни культураны адамлары, эртдеден ишлеген адамла. Джарыкълыкъ юй дегенбиз да, ма бюгюн бек ариу этилиннген ремонтдан сора аламат джерге келгенбиз. Келгенибизге бек разыбыз. Бизни артистлерибизге мындан ары да ма былай ариу джырлап, миллетни къууандырып, миллетге джарап турууча алай болсунла деп, алай айтабыз. Уллу джангы ремонт этилген джарыкълыкъ юйню ичи адамдан толуду. Сыйынмагъанла сюелип къарайдыла. Заманны излемине кёре, къабыргъада уллу экранда къралыбызны ётген заманыны, джетген джетишимлерини кёрюне эдиле. Анга келишдирип джарашдыргъан эдиле артистле да кеслерини ишлерин. 2 джылыбыз онлайн режим дегенлигибизге, иш бир кесек артына кетген эди. Бу къыйын джылларыбыз, ковидникиле. Андан сора мартдан бери, кёргенсиз, бизни джарыкъ юйюбюзге уллу ремонт этилгенди. В рамках национального проекта «Культура» деп билесиз да аны. Аны бла кюрешген адамлагъа республикабызны тамадасындан башлап, былайда тюз ишчилеге дерчи бек уллу ыразылыгъыбызны билдиребиз. Кёресиз, къалай ариу, неси да, мекям, керти мекям болгъан, уялмайын кирирча. Концертибиз алайды, ётген 22-чи джылда, къайдам, не джетишимле болгъан эселе, джангы тепсеу, джангы джыр, къайдам, аны кёрмегенле, мен айтып къояйым, джангы джырлала. Кесибиз джазгъан джыр болмаса да, дагъыда, ну, кеслери бизни джырчыларыбыз джангы джырлар, ол джырланы. Бек ариу экраныбыз бар. Къыйын ишди, технический прогресс дегенлигибизге, анга да адам билими болургъа керекди. Джашла кюрешгенле, къызла кюрешгенле. Аллах айтса, келген адамла къууанып, сугъулуп, ыразылыкъларын билдирип кетерле деп турама. Къууанчха джыйылгъан джамагъатны концертни джаратханын, культура бёлюмге, чемерлик коллективлеге ыразылыкъларын харс ургъанларындан ангыларгъа боллукъ эди. Артыкъсыз да «Апсаты» атлы фольклор ансамбль чыкъгъанына сахнагъа миллет бек къууанды. Бек иги концерт хазыр этгенбиз. Адамланы разы этерча. Тюрлю-тюрлю, къайдам, сабийчикле да джырлайла, тепсейле. Уллула да тепсейле, джырлайла. Къралыбызны ма бюгюн бюгечеги къайгъысыны юсюнден да, къалгъан затланы юсюнден да сабийле да тепсейле, сабийчикле джырлаучула барла, уллу, гитче да тепсейди, джырлайды, хар ким джумушун этеди районда этилген затла. Мен ангылагъанча, бу бек иги концерт боллукъду. Джарыкъ, патриотлукъ сезим туудургъан тепсеуле, джырла джыйылгъанланы эслеринде кёп заманнга къаллыкъдыла. Джанкёзлени Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла», Джёгетей район. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн республикада кюн булутха кире да, чыгъа да тургъаны бла джауун боллукъ тюлдю. Орта тергеу бла кюндюз 14-15 градус джылы, кече уа 6-7 градусха дери тюшерикди. Тау районлада къарла кёп болгъаны себепли джылыу акъыртын келеди. Кюндюз 10-12 градус болады. Кечелери 3-4 градус болуп сууукъгъа тартады. Черкесск шахарда кюн джылыды, кюндюз 13-15 градус джылы, кече да 3-5 градусха дери тюшерикди. Ыйыкъны аягъында кюн аманла боллукъдула, аны себепли таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла.